Hola, ¿cómo están todos ustedes? Un cariñoso saludo desde acá de Santiago de Chile para recordarles desde hoy tenemos otra invitación con el sonido del cielo. Hoy el tema es Jezabel, la entidad. Vamos a estar viendo cómo se mueve, cómo actúa y cómo contamina todas sus maquinaciones a un mundo real en estos tiempos. Ese es el tema, el cual a las 21 horas, horario de Santiago de Chile, vamos a estar compartiendo todo relacionado a esta entidad, a este espíritu que contamina no solo a hombres, sino también a mujeres. Jezabel, la entidad, a través del sonido del cielo.